Pume 3, studio numero 7, tempo a tre quarti, tonalità Si bemolle maggiore, andante con semi minima a 54 bpm. Abbellimenti risolti nel rigo inferiore della coppia. Si, Do, Si, La, Si, Fa, Do, Re, Do, Re, Mi, Re, Si, Mi, Mi, Re, Do, Si, Do, Si, La, Si, Fa, So, Fa, Mi, Re, Fa, Mi, Re, Re, Do, Si, Sol, La, Fa, So, Si, Do, Re, So, Fa, Mi, Re, Do, Si, Do, Fa, Mi, Fa, Mi, Fa, So, Mi, Do, Si, La, Si, La, Si, Do, Re, Do, Si, Do, Re, Mi, Fa, Mi, Fa, Sol, Si, La, Si, La, Si, La, Fa, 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 Fa fa mi fa re re mi re do re si si dosi la si so solo so fa sol la si do do re fa solo so fa sol fa do sol la si la sola fa si do re la si la sola do fa si dosi la si do re fa mi re do re do si la so la so fa so si si la la do si si dosi la si mi re do re do si do fa mi re re mi re do re si si dosi la si so so fa sol mi fa mi re mi mi do la fa si la si do si fa re mi re do re fa so mi re fa mi re do si la si